Iyaro Nabitta natoroang memettokki leteang asalamakeng. Jadi pura misseng memettotu Nabitta makkeda, iyaro ummakku matu de' nulle passukku-sukku manengngi pakkasiwiang engkae napparenta Puang Allah Ta'ala. Tapi tungke-tungke ibadah engkae napparentang Puang Allah Ta'ala ri lalenna agamata, itu pasti ada semua balasan keselamatan. Narimakkuannanaro, iyamiro maladde itekankan, termasuk ulama-ulama dulu, makkeda namoje tu sirupami pakkasiwiang mujama, yang penting mulle mui pannennungengngi. Iyanatu makkeda istiqamah adalah hal yang paling berat. Bahkan engka istilah makkeda 1000 karamah, satu istiqamah. Itu masih lebih kuat satu istiqamah itu. Jadi, iyamiro maladde iharapkan, mammagi-magi nairulle pannennungengngi tasiddi deceng, gangka to lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka maneng tu kecenderungan ibadah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Engka kecenderungan. Engka tau yaleng kecenderungan mappuasa. Iyako mappuasa magala. Nappani napoji manyameng nasedding ko mappuasai. Engka to tau ko isuroi mappuasa, oh, liwe' darekena. Makkeda namu iyatu puasa Ramalangnge sedding sipanrasa-rasa toi. Iya. Engka to tau okkui passidakkae manyameng nasedding. Bettuangenna iya topa namanyameng nasedding ko pura massidakka. Iya ko de' najama iya jama-jama passidakkae we samanna rogi ku lalenna tutuang linona. Engka to tau ko isuroi massidakka uci aje cia ulu, pura nareke di nareke mosi. Iya, makkotiro. Jadi, tasappa banni ro matu, ega kecenderungan ibadah yonroi. Cuma engka tau panrita makkeda usahakangngi, nawedding mujama maneng, tapi engka mupannennungeng. Nah, iya. Termasuk ni ibadah, iya Juma'e, Pak, Bu. Karena ini adalah hari Jumat. Engka dua tellu pakkasiwiang naanjurkan Nabitta okko berkaitan dengan Jumat ini, liwe' tanrena manfaatnya, besar sekali manfaatnya. Okko ilalenna agamata. Tapi biasa ya enggak biasa mi, tapi luar biasa. Aga iyaro, nomoro siddi. Iya je sitongenna Juma'e we, hadiah memetto. Jadi iyaro essoe napaturungnge Puang Allah Ta'ala. Iya esso Juma'e, nakhususkangngi Puang Allah Ta'ala. Kekhususanna bukan karena Jumatnya, tapi istimewai narekko makkasiwiangngi tae pada hari Jumat. Naulle okko tui alasanna tau panrita iyampai, nasuroki ko Juma'e aja nato kajokka-jokka. Iya. Iya, ko wenni Juma'e aja nato kajokka-jokka. Biasa napabbittau ana'na, makkeda makerra tu ko wenni Juma'e. Supaya de nalo kajokka-jokka, supaya monroi bolae makkasiwiang. Itu sebenarnya kuncinya. Na mappammulai wenni Jumatu ibadah yang bisa kita lakukan. Ko idi ka masaworoi mabbaca Yasin. Iya surah Yasin sitongenna, engka tau panrita makkeda wettunna ibaca sitongenna tu, idi mani yang penting wenni Jumai. Cuma engka wettunna passiseng. Apa idi ma Yasinang magaribi issa biasanya kan. Pura massempajang magaribi mabbaca Yasin ni. Engka tau panrita pattareka itu makkeda, pasipulungi tellu, tellu hati, tiga jantung. Kega iyaro? Nomoro siddi surah Yasin jantunna Korangnge. Nomoro dua, tengnga benni, jantungnya malam. Jadi, motoki massempajang tahajud, baca Yasin. Nasaba iyatu tengah malam itu adalah jantungnya malam. Jadi, pasiruntu'i gare tellu koro. Jadi, pertama adalah jantungnya Al-Quran dengan membaca surah Yasin. Nasaba surah Yasin itu jantungna metto Korang. Kemudian yang kedua, jantungnya malam. Kegani asa jantungna malam, tengnga benni. Usahakangngi sepertiga malam. Jadi, okkiro ibaca. Kemudian baca pada malam Jumat. Iya mupasiruntu iya tellue wettue, Jantunna korangnge, jantunna wennie, jantunna to sitongenna essoe. Malam itu malam Jumat. Okko itu doa bisa mustajabah. Iya. Bagi yang mampu. Iya miko de tullei, okko naro mangaribi isya. Tapi sitongenna tu kita dianjurkan, lai suro tokki baca tu Suratul Kahfi. Apa iya Suratul Kahfi, Pak, mabekko-bekko. Iya ko tau de na terbiasa mangaji, siladda palettu'i, Pak, malampe-lampe. Iya. Cuman, makkedai Nabitta, iya tu Suratul Kahfi cahaya. Kenro-kenroki bacai, itu cahayanya sampai Makkatul Mukarramah. Tapi ko de tulle bacai iye, Yasin de to tabacai. De to tabacai Suratul Kahfi. Iya tonaro nak wenni usampaikan makkeda salawat tona lokko Nabitta. Ko wenni Jumai. Aja tasalai iyaro salawat ero. Setiap malam Jumat kita baca 100 kali. Salawat agi-agi. Kemudian, essona Jumat itu, iyana penting. Aja lalo na de tadio talao majjuma. Engka tu tau panrita wajikengngi, tapi jumhur ulama itu masih mengatakan sunnah. Dena wajib. Tapi engka tau panrita, termasuk Sayyidina Ali itu, sangat menganjurkan. Nasaba makkeda mettui Nabitta, "Igsilu qablal jum'ah." Mandi, cemmeki, nappa lao majjuma. Iyami cemme jumaewe, mandi sunnah Jumat ini, makkedai Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat, jadi mandi itu di hari Jumat itu, mapaccing iya tu te gangka Jumat mangoloe. Orang itu telah disucikan. Makkedai to panrita koro penjelasan Nabitta makkeda, iyasengnge mapaccing, pura de gaga dosa-dosana. Dibersihkan. Iyana mandi sunnah Jumat e, de tu to dio bawang, to dio jolo, cemmeki jolo, massabung, massampo. Iya ko makkedaki, mapaccing niro, biasanna ko dioki, pajani ko makkiro. Purani massabung, purani massampo, purani gosok alewe, makkeda mapaccing niro, nappaki mappammula dio. Jaji akkaduaki tu cemme. Cemme bawangngi jolo, mapaccing alewe, massabung, massampo. Ya makkeda mapaccing niro, appammulani dio sunna Juma, to majjenne na. To majjenne, pada ko to melo massempajang, nappa malaki wae, naibolo bagian tubuh sebelah kanan tiga kali, bagian kiri 11 kali, kemudian kepala, ulue, ulue ibolo, seluruh badan. Massabungi, massampoki pemeng. Iyana riaseng dio sunna Juma. Jaji de tu to cicemmi dio, akkaduaki. Jaji dio bawangngi jolo gangka mapaccing alewe. Nappa mappammulaki dio sunna Juma. Barakka'na iya dio wewe, naistimewakangngi Nabitta makkeda mapaccing gangka Juma'e mangolo. Iya. To telah disucikan. Iya. Sesekali, usahakangngi. Kemudian, iya tu amalanna Juma'e, makanja ladde narekko to mallaleng lao majjuma, aja na to mammotoro. Iya, jangan menggunakan kendaraan kecuali mabelai. Pak, iyana pakkatobba, na memang laleng na mabela, de nalettu nareweng, engka makkiro. Tapi iya di okko sekitarna masigi e, makanja ko to mallaleng. Ianjurkan itu aja na iya yola lo yola rewa. Magai nisuroki mallaleng, engka riwayat rampe, Pak, buka hadis Nabitta, siapa yang mandi sunnah Jumat sempurna, nappa mengambil pakaian yang bagus, de to nakkeda pakaian baru, iyami makanjae. Kemudian menggunakan wewangian. Pak, itu roanewe isunnakangi mapparfum. Iya. Kemudian berjalan menuju ke masjid. Iyaro wettue kan engkana unta. Engkana unta wettunna ro Nabitta, engkana nyareng, tapi makkeda Nabitta berjalan menuju ke masjid untuk menunaikan sholat Jumat. De nabbicara, de nabbicara ko tamai masigi e, mangkalinga katobba sampai selesai, nasaba iya tu katobba e dua rakaat sempajang. Kapang mabbicaraki narekko makkatobbai tauwe, maka batal itu sitongenna sempajatta, batal i Jumae. Iyanatu nakkeda sia-siai. Onro ladde'na bahayana iyatu ko makkatobbai tauwe, namo tu makkamparengnge de to nawedding. Iya. Jadi iya nakkatobba tauwe, Pak, nengka tau marukka aja takkampareng, apa namo tu idi. Laba to, Apa iya takkampareng manenna toni. Bahkan engka ko haddese'e makkeda, memberi isyarat itu seperti keledai membawa kitab. Nggih. Jadi, kega jero, makkeda yasengnge isyarat itu, laitai tauwe, biasa ko engka tau anak-anak marukka, nappa gilingi mitai, nappa yaleng kode. Makkeda, "Shh," itu tidak boleh. Ko majjumai tauwe. Jadi, aja takkampareng, makkampareng secara lisan, makkampareng dengan isyarat, itu de'ga gunana. Itu bahayana. Naiya namakkokkoe, iya pokok'e. Naiya namakkokkoe mancaji masalah. Nasaba dua tellu silessureng selletta, ina nattungka-tungkai metto de' natama masigi'e ko makkatobbai tauwe. Isaliwengngi monro. Natajengngi melona paja te makkatobba nappa tama. Iya ko to mabbicara assa, makkeda assa ga jumana tauwero, okkoe ladda-laddae maccurita natajengngi purana te tama, purana makkatobba te nappa tama. Kira-kira assa garo. Sapaka'i ulama fikih makkeda de'. Tapi engka bahayana. Tannia iya bawa batalna iya katobba Juma'e, tannia batalna ba Jumana. Iya bahayana nakennai haddesa. Nigi-nigi tau salaiwi tellu Juma berturut-turut sengaja, kapere inasa Nabitta. Jaji tellu Juma berturut-turut dena Juma, kaperei. Pertanyaanna, maga hukumna iyaro tau de' natama mangkalinga katobba? Ini masalah, Pak. Maga hukumna iyaro tau de' natama mangkalinga katobba? Engka mui naseng alena lao majjuma, tapi isaliwengngi monro. Toh? Isaliwengngi. De' natama ilaleng. Jadi, iyako nattungkai ro de' natama, berarti kan de' nassa jumana. Iyagaro tau de'e naessa jumana nasaba isaliwengngi monro maccurita, termasuk iga meninggalkan sholat Jumat secara sengaja. Kapan na termasuk meninggalkan sholat Jumat secara sengaja? Akkatellumi berturut-turut, yasenni kapere. Iya tau de'e natama mangkalinga katobba. Ini yang fatal, Pak. Kan laomi majjumana sangalena, tapi kan de' nassa jumana. Apa isaliwengngi mattole, saliweng manengngi maccurita, natajengngi purana makkatobba tena pertama. Sitongenna laoi majjumana sangalena, tapi de' nassa jumana. Berarti tau makkero sengaja meninggalkan sholat Jumat. Iya ko akkatellui napigau iyaro, pekkoni. Nakennai galala makkeda iyana tauwe termasuk dianggap kafir. Iyana parelluki matika. Makanya upasang ya, iya di engkai massempajang subuh koe, taggangkulleangeng iyaro. Kongka wijatta, keluargata, tapangajariwi. Tapasangengi. Makkeda gangkulleangengngi tama ko maccuri katobbai lalo ko masigi'e. Kecuali de' nalai masigi'e nappa ko saliweng. Iya. Nasaba iya naiya de' natama majjumae, na termasuk i kategori makkeda de' nassa jumana, berarti sitongenna orang itu sengaja tidak sholat Jumat. Berarti, iya ko akkatelluni napigau ro, na de' nakkatellu. Tuli makkoha juma-juma. Iya na juma, iya si. Itu. Iya. Jadi, ini penting. Apa bahaya tuh? Kapan terjadi itu, manrasaki. Iya. Jadi, itu bahayanya sholat Jumat kalau ditinggalkan. Iya. Kemudian, amalan di hari Jumat, iya ko to pura majjuma, tausahakangngi engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta. Makkedami gurutta tu palla pitu susung. Saya itu kalau sudah sholat Jumat, saya tidak langsung berzikir mengambil tasbih itu, tapi iyamiro jolo uamalkan. Suratul Fatihah akkapitu. Qul huwallahu akkapitu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu masing-masing tujuh kali. Usahakan kalau bisa diamalkan itu. Taamalkan. Jadi, ko puraki majjuma, pitu-pitu tu. Makkedani te pitu-pitu. Apa pitu Fatihana, pitu Qul huwallahu, pitu qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, nappa tabaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akka pitu to. Tujuanna aga? De nakennai musibah iyatu tauwe, lailinrungi pole abalae, gangka Jumae mangoloe. Jadi, iyaro palla, iyako de gaga paddoangeng tolak bala tabaca okkoi monrinna sempajang parellue, iyatona ko Jumai, iyatona tapannennungengngi. Jadi, usahakan ya, Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi. Nappa bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akka pitu maneng. Jaji najaming iyatu de nakennaki musibah gangka Jumae mangoloe. Pitungngesso, iyanatu ampai pitu-pitu. Pitungngesso to najaming. Iya. Tabacai ko puraki majjumaro. Insyaallah. Pattola. Bahkan, iya bacaewe, iya ku ibacai, tennia idi bawang napassalama, namo kampongnge. To. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko sawei lasae, iya ko sawei lasa-lasae, lasa aga jasana, lasa silele. Sibawa engka aga-aga itaneng, napole hamae, manrei balawoi ko paggalung. Iya, usahakangngi mamalkangngi. Tabacai. Nasaba ini menolak bala di kampung itu. Jaji tennia aleta bawang kampung itu. Apalagi makkokkoe mega paddemo. Nah, itu. Termasuk itu. Termasuk. Itu paddemo itu termasuk. Iya. Jadi, istilahnya ko maroca i kampongnge, keadaangnge, usahakan. Jadi, taamalkan itu supaya terhindarkan dari bala. Jadi, tennia idi tu bawang nalinrungi, tennia. Kampongnge nalinrungi. Usahakangngi kampotta, illau doang nasaba makie. Saya dinasehati mursyid ketika ketemu itu, makkeda iya makkokko ana'e, aja na namega paddoangeng pribadi mupake. Perbanyak mendoakan bangsa dan negara. Apa iya ko alemu millau doangeng, cediddimmu mitu. Tapi iya ko mullau doangengngi tau mapparentae, millau doangengngi negarae, mega tu tau millau doangeng salama. Apa iya ko lelemu mitu millau doangeng, macipi mopa tu asalamakengnge. Assidekka ko paddoangeng. Iyatu sitongenna passidekka e, Pak, tennia di bawang. Naillau doangeng tauwe passidekka, iyatu ampai ko to melo matinro ni baca Fatihah. To mabbaca Fatihah passidekka iyatu. Iyanatu nakkeda pada ko to massidekka 400.000 dirham. Narekko to mabbaca Fatihah ko to melo matinro, iyanatu nengka bagai makkeda kiringangngi Fatihah nabitta. Ila jami, kemudian yang kedua, sininna nabie, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin wal malaikatil muqarrabin, Al-Fatihah. Nappai kiringang wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, Al-Fatihah. Siaga eganna selleng aroane, selleng makkunrai, tau mateppa aroane, tau mateppa makkunrai, takiringangngi Fatihah. Nappa tillau doangeng nasalama, illau doangengngi namadising, illau doangengngi kampongnge natennang, takkatoro pabbanua istilahnya. Illau doangengngi iyaro tau malasae nasau lasanna, illau doangengngi iyaro tau macipi e pakkalinoanna supaya sagenaiyangngi ku Puang Allah Ta'ala, illau doangeng toi tau mapparentae, naengka matennang, pajokkai jama-jamanna. Nappa tillau doangeng aleta, nappaki matinro. Makkedai tau panritae, iyako mateko laleng tinromu, nasukkuriko amateangeng. Saba magai, pura manenni musidakkai sininna sellengnge. Gitu. Jadi, itu yasengnge passidakka, Bu. Tannia dui, iyami ko makkeda impak, duina tu. Yasengnge sadaka doa. Iyanatu nakkeda melangitkan doa. Iyanatu iya ampai imangnge tuli upodattu, aja na nalemu millau doangeng iko imangnge. Iya, malaeka'e pa millau doangekko. Jamaamu na millau doangeng. Iyanatu ampai maderri waccaramai tu makkeda, tellu tu tau sitongenna harusna matangnga matinro. Aja masilla jalada matinro, nomoro siddi pu imang. Masija ladde matinro iko imangnge. Iya, bettuangenna aja masija. De to makkeda ado jako. Bettuangenna illau doangeng manengngi jolo isa'na kampongnge, nappa ko matinro. Kepala desa makkoto, camat makkoto. Jadi kan engka maneng mo anutta. Iya idi e, Bangsanaku iyae. Anak, istri, santri, jamaah. Kan ke mana? Nang ke mana ji tu jabatatta, he? Itu, ya ko kui bolae jabatatta, engka mana? Engka mana tu organisasi aga yonroi mengabdi? Ya, iyanaro tillau doang. Aja tallupai, assidekkaki wenni-wenni. Assidekkaki, tamelo matinro assidekkaki. Insya Allah. Sisumput tu batengnge narekko tuli illau doangengngi tauwe. Iya. Guru-guru kita dulu itu begitu, de name matinro matanna narekko de napura nillau doang santrinna. Iya. Moto lalo massempajang penni, nakhususkan.